batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الله عز وجل في سورة آل عمران: ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. صدق الله العظيم. Muhtaram murubbiyal, dustó ahbabol, talibe elom báiyainol, añí aziya onorar sámme Sura Ale Imranor tinnó ayat, cúrur tinnó ayat onorar sámme tilawot goijjí. Zínor muktasar ar tarjama tafsir onorar sámme pec goríyum buliyóre acá gorír. Allah Rabbul Alaminor toufik cámile hálot dóite gile. Ahibbati fillah, ayator tarjama de tafsiror age sura ibár mutaallek hoekkán zoruri dorhariyol dike hotá onorar sámme pec goríyum buliyóre acá gorír. Zínor zoriya sura ibáre Allah subhanahu wa taala janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore kiyólla buliyóre nazil goijjé de e moksod yiánoré óldike buzite onorá añárálla buliyóre óldike asán ói zaibogói. Tóile eçe foila nombor óldike sura ibár mutaallek maluma mufida óilde, Suratu Ali Imran hiya suratu thalitha fi tartibil mushaf. إذ تسبقها في الترتيب سورتا الفاتحة والبقرة. Ulama mufassirin hazarat ókkole formadde óildike hondilla, hóde Qur'ane Karimor tartibor maze zaiyóre Sura Ale Imran ibá tin nombor óildike sura. Kiyólla yar agottí duwá óildike sura óildike asé, ér bútore foila nombor sura óildike Suratul Fatiha, yar baade dusra nombor sura óildike Suraye Bakara. Tóile Suraye Fatiha de Suraye Bakara, Suratul Fatiha wal Bakara e dunó surar baade Qur'ane Karimor óildike tartibor maze óildike zaiyóre tesara nombor óildike sura zibá asé óildike Sura Ale Imran. Tóile yián óilde foila nombor óildike maluma mufida Sura Ale Imranor mutaallek. Yar baade óildike an-nuktatu thaniya, ulamaye kiram ókkole formadde óildike hondilla, hóde Sura Ale Imran ibá تبلغ آياتها 200 آية. Sura Ale Imran ibár maze 200 ayat óildike asé. Yar baade tin nombor nukta óildike ulamaye kiram mufassirin hazarat ókkole boyan formadde óildike hondilla, hóde وهي مدنية باتفاق العلماء. Tamam ulama ókkol e hotár uore muttafik de, Sura Ale Imran ibá óildike madani óildike sura. Ale Imran, Sura Ale Imran ibá madani sura ónar maze honó ulama ókkol, honó mufassirin hazarat ókkol óildike ki nái, ikhtilaf óildike nái. Tamam ulama ókkol e hotár uore óildike ittifak de hondilla, hóde وهي مدنية. Sura Ale Imran ibá madani óildike sura. Tóile aró ulamaye kiram ókkole boyan formadde hondilla, وسميت بسورة آل عمران لورود قصة آل عمران بها بصورة فيها شيء من التفصيل الذي لا يوجد في غيرها. Hóde Sura Ale Emran ibáre Ale Emran buli hoiyóre e hotálla buliyóre nam raká giyé. Kiyólla Sura Ale Emran ibár maze Allah Rabbul Alamin Ale Emranor liki kissáre, yáni kessú tafsilor sáte Allah Rabbul Alamin ki goijjé, boyanor liki goijjé, zikiror liki goijjé. Oinno oinno sura ókkolor maze Ale Emranor zodi kessú kissá, Isa alaihissalamor kissá, endilla Maryam alaihissalatu wassalamor liki kissá, endilla Yahya alaihissalatu wassalamor liki kissá, Ale Emranor kissá zodiyó oinno kessú sura ókkolor maze boyan táileyó, zikir táileyó, kintu óilde ki iín bicí óilde ki mukhtasar óilde ki andazor maze. Walakin ahibbati fillah, Allah subhanahu wa taala sura Ale Emranor maze Ale Emranor liki kissáre tafsilor sáte liki goijjé, boyanor liki goijjé. Yáni Ale Emranor kisás ókkol dó bout beca beci óilde ki asé, kintu ér bútore kessú andazor maze tafsilor sáte óilde ki boyan goijjé dé, e sura ibá óilde ki sura Ale Emran. E hotálla buliyóre e sura ibáre sura Ale Emran buli hoiyóre ki diya giyé, nam óilde ki diya giyé. Tóile Ale Emranottú óilde ki murad ki? Yíanor mutaallik ulamaye keram ókkole, mufassirine hazrat ókkole boyan formadde, والمراد بآل عمران عيسى ويحيى ومريم وأمها. Hóde Ale Emranottú óilde ki murad óilde Isa alaihissalam, Yahya alaihissalam, endilla óilde ki Maryam alaihissalam, yar baade óilde ki Maryamor óilde ki, ane, endilla óilde ki, ane, Isa alaihissalatu wassalamor óilde ki, ane, zibá óilde ki ma asé Maryam ibá, endilla óilde ki Maryamor óilde ki ma. Baade óilde ki ar, والمراد بعمران والد مريم أم عيسى عليه السلام. Ar Emranottú óilde ki murad óilde Maryam alaihissalamor zibá óilde ki walid óilde ki asé Emran, e ibá óilde ki murad. Tóile yar baade ahibbati fillah, e sura Ale Emranor mutaallik aró óilde ki ulamaye keram ókkole boyan formadde hondilla, وقد ذكر العلماء أسماء أخرى لهذه السورة، منها أنها تسمى بسورة الزهراء. Ulama ókkole boyan formadde, hóde sura Ale Emranor aró bout dhoilla óilde ki nam ókkol óilde ki asé. Ére bútore ekkán nam óilde أنها تسمى بسورة الزهراء. Hóde sura Ale Emran ibáre Suratuz Zahra en óilde ki hoó za. Zahra, ibár óilde ki motolob óilde as-safi an-naqi. Baade óilde ki an-nur, mane muktalif kisimor óilde ki mani óilde ki aiyé. Tóile suraye Ale Emran ibáre Suratuz Zahra hoiyére e hotálla buliyóre óilde ki nam raká giyé dé, hóde لأنها كشفت عما التبس على أهل الكتاب من شأن عيسى عليه الصلاة والسلام. Hóde Isa alaihissalatu wassalamor óilde ki cánor maze ahle kitab ókkolottú óilde ki ze cubá ókkol óilde ki foida óilde ki óiye, e cubá íinore dur gorí diyé dé, kacf gorí diyé dé, saf gorí diyé dé, safi gorí diyé dé, e sura ibá óilde ki sura Ale Emran. Tóile sura Ale Emran ibár maze Allah Rabbul Alamin ahle kitabottú Isa alaihissalamor cánor maze óilde ki ze cubahat ókkol óilde ki accíl, e cubahat íin bekkúnore safi gorí diyé, íin bekkúnore óilde ki kúli diyé, íin bekkúnore óilde ki zahér gorí diyé, foór gorí diyé. E hotálla buliyóre sura Ale Emran ibáre ahibbati fillah Suratuz Zahra en hoiyóre ki gorá za óilde ki nam óilde ki raká za. Endilla ahibbati fillah, aró ulamaye keram ókkole óilde ki formadde, mufassirine hazrat ókkole formadde, hóde sura Ale Emran ibáre وتسمى بسورة الأمان. Hóde Ale Emran sura ibár ar uggwá nam asé dé óilde ki Suratul Aman. Suratul Aman buli hoiyóre kiyólla nam raká giyé, hoóde من تمسك بها أمن الغلط في شأنه. Hoóde ze manúiccúaye Sura Ale Imran ibáre tamassuk goríyore mozbutor sáte óilde ki dóribo, Sura Ale Imran ibár óilde ki tilawot goríbo, e Sura Ale Imranor maze Allah subhanahu wa taala Isa alaihissalatu wassalamor óilde ki cánor maze ze óilde ki hotá ókkol óilde ki boyan goijjé, iín óilde ki fúnanor baade, iín óilde ki zananor baade, Isa alaihissalatu wassalamor óilde ki cánor maze golot gorónottú manúic ibá óilde ki mahfúz óilde ki táibo, hefazotor maze óilde ki táibo. E hotálla bóliyore Sura Ale Imranor areggúa nam Suratul Aman. Ahibbati fillah, ulamaye keram ókkole aró boyan formadde, hoóde, وتسمى بسورة الكنز لتضمنها الأسرار التي تتعلق بعيسى عليه الصلاة والسلام. Hoóde Sura Ale Imran ibár areggúa nam asé de óilde ki Suratul Kanz. Hoóde Suratul Kanz, garaiya sombotti, mane e Sura Ale Imranore Suratul Kanz hoiyóre óilde ki nam óilde ki diya giyé, ibar nam óilde ki Suratul Kanz asé. Kiyólla? Hoóde لتضمنها الأسرار التي تتعلق بعيسى عليه الصلاة والسلام. Kiyólla Sura Ale Imran ibar maze ondilla asrar ókkol óilde ki asé, ondilla óilde ki bet ókkol óilde ki asé, ze asrar iín Isa alaihissalatu wassalamor sáte óilde ki taalluk óilde ki raké. Isa alaihissalatu wassalamor sáte taalluk raké de, endilla asrar ókkol, endilla bet ókkolore, mane Sura Ale Imrane, mane zemanotor maze lo, e Sura Ale Imranor maze iín, mane endilla asrar ókkol óilde ki lukaiya asé, e hotálla bóliyore baadul ulama ókkole hoóde, وتسمى بسورة الكنز, hoóde Sura Ale Imranor arekkán nam óilde ki Suratul Kanz. Tóile ahibbati fillah, Sura Ale Imranor ekkán foila nam faiyé de Sura, mane Ale Imran. Yar baade óilde ki arekkán óilde ki nam faiyé ki Suratul Zahra, arekkán nam faiyé ki Suratul Aman, arekkán nam faiyé ki Suratul Kanz. Yar baade aró ulama ókkole formadde, hoóde, وتسمى بسورة المجادلة. Sura Ale Imran ibár arekkán nam asé Suratul óilde ki Mujadala. Kiyólla? لنزول أكثر من 80 آية منها في شأن مجادلة الرسول صلى الله عليه وسلم لوفدي نصارى نجران. Hoóde Sura Ale Imranor maze 80 battí bar óilde ki bicí óilde ki ayat Allah subhanahu wa taala nazil goijjé, kiyór cánor maze, في شأن مجادلة الرسول صلى الله عليه وسلم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Najranor óilde ki Nasara ókkolor óilde ki ze wafd Fathe Makkar baade Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé óilde ki aiccé, ítarar cánor maze, mane ítarar loi óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ze mujadala óilde ki goijjé, Isa alaihissalatu wassalamor óilde ki cánor maze Allar nobi óilde ki ze óilde ki mujadala óilde ki goijjé, e mujadala yíanor cánor maze أكثر من 80 آية, 80 battí óilde ki bar óilde ki bicí ayat, Sura Ale Imranor 80 battí bar óilde ki bicí ayat, e yíanor mutaallik ki óiye, nazil óilde ki óiye. Mujadalar cánor maze óilde ki nazil óiye. Óde hotálla bóliyore Sura Ale Imranor arekkán nam asé, وتسمى بسورة المجادلة. Íbar hoóde arekkán nam óilde ki Suratul Mujadala. Ahibbati fillah, ulama mufassirin hazrat ókkole boyan formadde aró hoóde, وتسمى بسورة طيبة. Hoóde Sura Ale Imranor, mane arekkán óilde ki nam asé, arekkán nam yían óilde ki Suratu Tiba. Hoóde Tiba kiyólla bóliyore hoó, لجمعها الكثير من أصناف الطيبين في قوله تبارك وتعالى: الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Allah subhanahu wa taala e aya ibá Sura Ale Imranor maze ki goijjé, zikir óilde ki goijjé, boyan óilde ki goijjé. E aya ibá Sura Ale Imranor maze óilde ki ainné. Ze ayar maze Allah Rabbul Alamin, mane asnafut tayyibin, bála maincór óilde ki zeto kisím óilde ki asé, mane ek, en tóilde ki aksar, mane e aya ibár maze Allah subhanahu wa taala ki goijjé, joma goijjé. E hotálla bóliyore Sura Ale Imranor arekkán nam Suratu Tayyiba, Suratu Tiba, endilla óilde ki asé. Tóile ahibbati fillah, e sura ibá edugún óilde ki nam ón, yiánor zoriya óilde ki añára buzí faridde óilde ki hondilla, e sura ibá óilde ki uggúa becá beci uggúa óilde ki kimoti uggúa óilde ki sura. E sura ibá becá beci uggúa óilde ki dami óilde ki sura. E sura ibá uggúa bicí dami sura de hétolla bóliyore, muktalif asma loiyore, muktalif óilde ki nam loiyore, e sura ibár óilde ki ki gorá za, yad óilde ki gorá za, ibár óilde ki nam óilde ki raká za. Tóile ahibbati fillah, e sura ibár óilde ki ahadisor maze, sahih ahadisor maze, becá beci óilde ki fazail ókkol óilde ki aiccé, becá beci óilde ki fazilot ókkol óilde ki aiccé. Ere bútore óilde ki uggúa sahih óilde ki hadis zibár óilde ki Imam Muslim rahimahullah taala óilde ki rewayat goijjé. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرؤوا الزهراوين البقرة وآل عمران. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Suraye Baqara de Suraye Ale Imranor fozilotor maze zair óilde ki boyan gorédde. Imam Muslim rahimahullah hadis ibáre nizor kitabor maze óilde ki aner. Abu Umama sahabi ibáye hadis ibáre óilde ki rewayat gorédde. Hóde قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hóde añí Rasul sallallahu alaihi wasallame e hotá óilde ki hoiyé de óilde ki fúinni. Hon hotá? Ó añár ummotor morotfuain de maiyafuain ókkol, tuáñra اقرؤوا الزهراوين, tuáñra Zahrawain, Al-Baqara wa Alu Imran, mane e dunú sura inore ki goró, tilawot óilde ki goró, e dunú sura inore óilde ki tuáñra óilde ki foró. Ahibbati fillah, ar uggúa óilde ki rewayetor maze óilde ki asé, zibáre óilde ki Nawas ibne Sam'an radiyallahu anhu, tañí ki goijjé, rewayet óilde ki goijjé. Tañí formadde, hóde سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, hóde añí Nabi Karim sallallahu alaihi wasallame, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hotá boyan goijjé de óilde ki fúinni, hon hotá, يؤتى بالقرآن يوم القيامة وبأهل الذين كانوا يعملون به تقدمه سورة البقرة وآل عمران. Hóde Allah subhanahu wa taala yawmul qiyama hácoror moidanor maze Kuranore óilde ki aníbo, ar Kuran mozin óilde ki amol gorí óilde ki ze mumin ókkol óilde ki accíl, ítarare óilde ki hácoror moidanor maze Allah taala óilde ki en halotor maze bóle házir goríbo de, hóde ítarar age age, mane, ze mumin ókkol duniyar maze táite Kuran mozin óilde ki amol goijjé, Kuran mozin óilde ki soille, ítarar age age baade óilde ki Suraye Baqara de Suraye Ale Imran óilde ki ítarar, e mumin ítarar óilde ki age age óilde ki táibo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame endilla gorí óilde ki mesal óilde ki diyé de, قال: كأنهما غمامتان أو ظلتان. Hóde e sura Baqara de sura Ale Imran, e dunú sura hóde mumin zetará duniyar maze táite, الذين كانوا يعملون به, zetará Kuran mozin óilde ki duniyar maze táite ki goijjé, amol óilde ki goijjé, ítarar age age Suraye Baqara de Suraye Ale Imran endilla halotor maze óilde ki táibo de, hóde كأنهما غمامتان أو ظلتان. Hóde goiyá ke e dunú sura غمامتان, duiyán óilde ki miyóla, yát óilde ki duiyán sáya, endilla gorí yóre óilde ki tarár matár uottú óilde ki táibo. Allah Rabbul Alamin e Suraye Baqara de Suraye Ale Imran, inor zoriya háliya hácoror moidanor maze ze manúic ókkole Kuran mozin óilde ki amol goijjé, ar Suraye Baqara de Suraye Ale Imran, inore duniyar maze óilde ki hámica óilde ki ki goijjé, telawot óilde ki goijjé. Tóile háliya hácoror moidanor maze bóle Suraye Baqara de Sura Ale Imran, e dunú sura mumin zetará óilde ki duniyar maze Kuranore telawot goijjé, Kuran mozin amol goijjé, endilla Suraye Baqarare telawot goijjé, Sura Ale Imranore telawot goijjé, ítarar matár uottú óilde ki duwá sáya boniyóre, baade óilde ki endilla óilde ki duiyán miyóla boniyóre endilla gorí óilde ki táibo. Ziíne, mane, e muúmen ítararé háliya hácoror moidanor maze belor óilde ki goromor, endilla óilde ki, mane, goromor ze óilde ki sókti óilde ki asé, e sókti iínottú óilde ki, mane, taráre ki goríbo óilde ki sóolibo, taráre óilde ki sáya óilde ki dibo. Aró óilde ki, mane, rewayetor maze óilde ki endilla aiyé de, hóde تحاجان عن صاحبهما. Ze maincé, ze muúmen morotfua de maiyafua, duniyar maze táke de sura, mane, Bakara de sura Ale Imran, iínoré hóde ki goijjé, telawot óilde ki goijjé, ar iínor muktaza mozin ki goijjé, amol óilde ki goijjé. Hóde e dunú suraye háliya hácoror moidanor maze Allah subhanahu wa taalar dorbaror maze ki goríbo, cáfaat óilde ki goríbo. Kurane Karim ibá yomul kiyama, mane, Kuran mozin, Kuranore tilawot goríya, Kuran mozin óilde ki amol goríya, ítaralla bóliyóre ki goríbo, cáfaat óilde ki goríbo. Iín óilde ki muktalif óilde ki hadisor maze óilde ki onora fúinno. Endilla suraye Bakara, suraye Ale Imran, iínor mutaallik hadis ibár maze, ze hadisor ódode Imame Muslim rahimahullah nizor óilde ki kitabor maze óilde ki ainné, Nawas ibne Sam'an, mane, sahabi ibáye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ottú óilde ki hadis ibár óilde ki rewayat goijjé. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, hóde añí Rasul sallallahu alaihi wasallam e hotá hoiyé de óilde ki fúinni. E rewayetor ahérir maze ki hoiyé? تحاجان عن صاحبهما، تحاجان عن صاحبهما. Suraye Bakara de suraye Ale Imran, e dunú sura iíne hóde e dunúwar sáhebore, yáni zetará duniyar maze táite suraye Bakara de sura Ale Imranore ki goijjé, tilawot goijjé, e dunú surar óilde ki muktaza mozin óilde ki amol óilde ki goijjé, ítaralla bóliyóre háliya hácoror moidanor maze Allah Rabbul Alaminor dorbaror maze cáfaat óilde ki goríbo. Ahibbati fillah, sura Ale Imranor mutaallik Imame Darimi rahimahullah nizor óilde ki Musnador maze óilde ki tañí, nizor óilde ki kitabe Musnador maze tañí óilde ki lekédde, أن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال, hóde Usman ibne Affan rodiyallahu anhu tañí óilde ki boyan formadde, من قرأ سورة آل عمران في ليلة كتب له قيام ليلة. Tañí morfu hísabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ottú óilde ki rewayat gorí formadde hondilla, hóde ze manúiccúaye sura Ale Imranore, mane, honó uggúa raitta ki goríbo, foríbo, tilawot óilde ki goríbo, hóde كتب له قيام ليلة, hóde íballa bóliyóre Allah subhanahu wa taala fura rait rait bór óilde ki, mane, nofoli óilde ki nomás foijjé de, nofoli óilde ki kiyam goijjé de, endilla Allah subhanahu wa taala manúic íballa bóliyóre ajor óilde ki rekíbo, sówab óilde ki rekíbo. Endilla ahibbati fillah, Usman ibne Affan rodiyallahu taala anhur óilde ki ar uggúa rewayetor maze óilde ki asé, mane, sahih hadis ibá, tañí óilde ki boyan formadde, hóde قال: بت في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Usman ibne Affan rodiyallahu anhu tañí boyan formadde, hóde añí ek din Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor góror maze añí ki goijjí, rait óilde ki haçaiyí. فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hóde raitor cúrur maze ecár nomazor baade, mane, tañí ki goijjé, gúm zaiyé. حتى إذا كان نصف الليل أو قبل بقليل أو بعد. Zettót maze óilde ki raitor oddók óiye, yáto raitor oddók ótti bar óilde ki kessú óilde ki age, yáto óilde ki baade. استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hóde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam óilde ki gúmottú ki óiye, mane, tán faiyé, gúmottú tán fanor baade, فقرأ الآيات من آخر سورة آل عمران. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adíkka óilde ki gúmottú óilde ki tán faiyóre, tañí hóde sura Ale Imranor ahéri ziín óilde ki ayat óilde ki asé, iínor óilde ki tañí óilde ki tilawot gorá óilde ki cúru goijjé. Tóile ahibbati fillah, e ahadis iín bekkúnor zoriya óilde ki buzí faridde óilde ki hondilla, sura Ale Imran ar endilla óilde ki sura Bakara, e dunú sura iín óilde ki beca beci óilde ki dami óilde ki sura, beca beci óilde ki kimoti óilde ki sura, iínor beca beci óilde ki fozila óilde ki asé, fozilot óilde ki asé. E hotálla bóliyóre ahibbati fillah, hámic kom onora añára sura Bakara ar sura Ale Imran iínor óilde ki tilawot goríyum. Baade óilde ki iínor muktaza mozin amol goríbolla bóliyore ki goijjóm, kucíc óilde ki goijjóm. Kiyólla sóhi ahadísor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e suraye Baqara de suraye Ale Imranor bicí one cúndor óilde ki fozila ki goijjé óilde ki boyan goijjé. Háliya hácoror moidanor maze, zettór maze ahibbate fillah, one onora añárattú óilde ki one sáya lagibo, one zil lagibo, zedin óilde ki yawma la zilla illa zilluh, zedin óilde ki Allah subhanahu wa taalar zil sára óilde ki ar honó kisímor óilde ki zil óilde ki no táibo, sáya óilde ki no táibo. Zedin óilde ki one cóms óilde ki ekbare óilde ki matár óilde ki koribor maze óilde ki aiyónor zoriya manúic ókkol óilde ki nizor nizor óilde ki gunar zoriya, nizor nizor óilde ki naformanir zoriya, nizor óilde ki posinar maze, nizor óilde ki gamor maze óilde ki háñsoribo de. Endilla ekkán óilde ki kothin morhalar maze ahibbati fillah edin sáyar óilde ki hondilla óilde ki zorurot óilde ki óibo, edin óilde ki zilor óilde ki hondilla óilde ki zorurot óilde ki óibo. Tóile ahibbati fillah zodi duniyar maze zodi táite suraye Baqara zodi telawot gorí faijjé zodi gile, sura Ale Imranor zodi telawot gorí zodi faijjé zodi gile, inor muktaza mozin zodi amol zodi goijjé zodi gile, tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hadis ibar maze bacárot didde, كأنهما غمامتان أو ظلتان. Hode e sura Baqara de sura Ale Imran, e dunuwa duwa óilde ki miyóla, yáto óilde ki duwa sábar dóilla óiyore óilde ki tuáñr matár uore óilde ki táibo. تحاجان عن صاحبهما, tuáñr matár uore óilde ki sáya dibo, ar baade óilde ki tuáñlla bóliyore háliya hácoror moidanor maze Allah Rabbul Alaminor dorbaror maze óilde ki cafaat óilde ki goríbo, cafaat óilde ki tolob óilde ki goríbo. Tóile ahibbati fillah, yakki bar óilde ki becarotor hotá óilde ki ki óit fare, suraye Baqara de óilde ki suraye Ale Imran óilde ki mutaallik. Allah taalar hañsé óilde ki dua gorir, Allah Rabbul Alamin onora añára bekkúnore one Qurane Karimor óilde ki hámic kom óilde ki telawot goríbolla óilde ki toufik dibolla, wa hássatan óilde ki suraye Baqara, sura Ale Imran, endilla aró óilde ki ze sura ókkolor mutaallik sóhi ahadis ókkolor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torfóttu óilde ki fozilot óilde ki warid óilde ki óiye, endilla óilde ki sura ókkolor óilde ki hás goríyore óilde ki azinna binna óilde ki telawot goríbolla Allah Rabbul Alamin onora añára bekkúnore óilde ki toufik óilde ki enayot gorouk. Muhtaram murobbi ól, doste ahbab ól, yar baade zaiyore Allah subhanahu wa taala bidaya sura, suraye Ale Imran, ibare janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore nazil gorónor ekkán ki asé, sabab óilde ki asé. Tóile sabab nuzul bidayate sura ibar mutaallik Ibne Ishaq wa Ibne Jarir wa Abi Hatim, itara óilde ki sura iba óilde ki nazil ónor óilde ki sabab boyan gorédde. Hode أن سبب نزول هذه السورة قضية وفد نجران من بلاد اليمن. ووفد نجران هم قوم من نجران بلغهم مبعث النبي صلى الله عليه وسلم، وكان أهل نجران متدينين بالنصرانية، وهم من أصدق العرب تمسكا بدين المسيح، وفيهم رهبان مشاهير. وقد أقاموا للمسيحية كعبة ببلادهم. Ahibbati fillah, ulamaye kiram ókkole boyan formadde óilde ki hondilla, hode Allah subhanahu wa taala sura Ale Imran ibare janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore nazil gorónor óilde ki sabab óilde ahle Najranor uggwá óilde ki wafad Fathe Makkar óilde ki baade, zettór maze óilde ki Allah subhanahu wa taala janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Makkar óilde ki fata gorí diye. Makka fata ónor baade duniyar óilde ki muktalif zaga ókkolor maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki nobuwotor hotá yián óilde ki anhaye alamor maze zaiyóre óilde ki foóñiccé goi. Ziyánor zoriya muktalif zaga ókkolot wafad ókkol boni boniyóre Nabi akhiruz zaman ibár loiyóre leká goríyore dini Islamor mutaallik óilde ki zanibálla buliyóre muktalif zagattú óilde ki wafad ókkol Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé aá cúru goijjé Fathe Makkar óilde ki baade. Toi endilla Muktalif wofod ókkol óilde ki aiccé dé ér bútore ahle Najranor óilde ki uggwá óilde ki wofod Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé óilde ki aiyóre óilde ki foóñiccé goi, Modina Corifor maze óilde ki aiyóre óilde ki foóñiccé goi. Zibar mutaallik Kalbi wa Rabi ibne Anas, itará óilde ki rewayetor maze óilde ki tará boyan formadde óilde ki hondilla, hoóde, نزلت هذه الآيات في وفد نجران، وكانوا 60 راكبا، قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيهم 14 رجلا من أشرافهم. Hoóde Suraye Ale Imranor cúrur kessú ayat ókkol óilde ki Allah subhanahu wa taala janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore nazil goron óilde ki sobob óilde hoóde Najranor uggwá óilde ki wofod, zeçé óilde ki كانوا 60 راكبا, 60 zon óilde ki tarár bútore óilde ki rakeb, gursawar óilde ki, mane 60 zon óilde ki manúic óilde ki accíl, itará Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre óilde ki foóñiccé goi Modina Corifor maze. وفيهم 14 رجلا من أشرافهم. Eçé 14 zon óilde ki itarár, mane eçé 60 zonor bútore 14 zon óilde ki manúic endilla accíl dé, ziín óilde ki itarár acrafe koumor bútore, e koumor óilde ki sordar ókkolor bútore, corafot wala izzotdar óilde ki manúic ókkolor bútore. Tóile e 14 zon manúic íinor maze tarár zibá óilde ki amir óilde ki asé, أمير القوم وصاحب مشورتهم. Zibár mocuwara loiyóre óilde ki solto, zibá óilde ki koumor óilde ki amir, zibár nam óilde ki Al-Aqib. E ibá óilde ki asé, ar baade óilde ki ítarar zibá óilde ki sordar zibá asé, íba óilde ki e dha ibár maze ki asé, cámil óilde ki asé. Tóile Fathe Mokkar baade Najranor wofod ibá zettót maze óilde ki Modina Corifor maze óilde ki aiyóre óilde ki foóñicce, Modinat maze óilde ki aiyónor baade hoóde ítara دخلوا مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم حين صلى العصر. Zettót maze óilde ki ítara Modinat maze aiyóre óilde ki foóñicce, e thaim ibár maze, mane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asóror nomazor óilde ki goijjé, adai óilde ki gorí félaiye. Ítara aiyóre Masjid Nobir maze ki óiye, dahél óiye, Masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maze óilde ki dahél óiye. Ítara endilla lebas loiyóre, endilla husne jamalor halotor maze óilde ki tará Modina Corifor maze Masjid Nobir maze óilde ki dahél óiye dé. يقول من رآهم ما رأينا وفدا مثلهم. Sahabaye keram ókkole zettót maze óilde ki tarár óilde ki deikké, sahabaye keram ókkole hoódde hondilla, ya Rasulallah, añára to endilla óilde ki cúndor, endilla óilde ki, mane, fosón lage de endilla óilde ki wofod, añára yar age óilde ki honó cómot maze óilde ki no dekí. Yáni bicí cúndor andazor maze tará, cúnke tarár bútore óilde ki boro boro óilde ki ruhban ókkol, boro boro óilde ki tarár óilde ki fadori ókkol óilde ki tarár bútore óilde ki accíl. Tará óilde ki nasrani dinor uore óilde ki mutadayyin óilde ki accíl. Étolla bóli óilde ki tarár lebas loi, tarár adob akhlak loi kúb óilde ki bála accíl. Walakin ítara e woktor maze Islamore ki no gore, kobul óilde ki no gore. Tóile ítara aiyónor baade, وقد حانت صلاتهم, Masjid Nobir maze óilde ki goille de e thaim ibár maze ítarattú, ítarar zibá óilde ki nomazor thaim asé, nomazor thaim ibá óilde ki aiccé. فقاموا للصلاة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tóile ítara Masjid Nobir bútore nomaz foribálla bóli óilde ki tará tíyaiye. Étona maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde óilde ki hondilla, دعوهم, hoóde ítarare ítarar halotor maze óilde ki cúri do. En hoiyérar baade óilde ki sahabaye keram ókkole ítarare honó kessú mana no gore. فصلوا إلى المشرق. Baade óilde ki tará mashriqor mikká óiyére baade óilde ki tará ki goijjé, nomazor óilde ki adai goijjé. Tóile nomaz adai gorónor baade ítara gabil, mane e wofod ibá Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor muúntu óilde ki boiccé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre hotá hoibálla bóli óilde ki tará óilde ki boiccé, zettót maze óilde ki boiccé Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ítarare Islamor óilde ki kúbi ókkol, baade óilde ki Qurane Karim ibár óilde ki mane hotá ókkol, Allah subhanahu wa taalar touhidor dike hotá ókkol, wahdaniyotor dike hotá ókkol, janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Najranor dike wofot íbare ki goijjé dike boyan goijjé. Boyan gorónor baade one tarár dike hás gorí, ítarar zibá amirat dol dike sordar asé, ar dike ítarar matahat wofot asé, ítarare Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde hondilla. One ítarare Rasulullah sallallahu alaihi wasallame, فقال لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسلما. Ó dike Najranor wofotor dike amirat dol dike sordar, tuáñra dike Islamore ki goró, kobul dike goró, tuáñra dike Islam liyaiyó. Etonor maze ítara hoódde hondilla, قالا: أسلمنا قبلك يا محمد, hoóde añára tuáñr agottí loi dike Islamore dike ki goijjí, kobul dike goijjí. Etonor maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ítarare ki juab diyé? قال: كذبتما، يمنعكما من الإسلام ادعاؤكما لله ولدا وعبادتكما الصليب وأكلكما الخنزير. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ítarare hoódde hondilla, hoóde ó Najranor dike wofodor amirat dol dike sordar sayyid, tuáñra misá hotá hoór. Mane, tuáñra dike misá hotá hoór, يمنعكما من الإسلام, tuáñra dike Islamor dike kobul no gorór. Tuáñra Islamottú dike dure ói táikko, Islamottú dike, mane, tuáñra dike, mane, Islamor dike tuáñra dike mana gorór. Mane, tuáñra Allalla buliyóre, mane, fua ki gorór, fuar iddia dike gorór. Isa alaihissalamore nauzubillah Allar fua buli hoór. Ar solibor dike tuáñra dike ebadot gorór. Ar Allah subhanahu wa taala ze khinziror gustor dike tuáñralla buli dike haram dike goijjé, e khinziror gustor dike tuáñra dike hoór. Tóile iín bekkín gorónor baade yó tuáñra Islamor dike dawa goródde, yar maze dike tuáñra dike misá, tuáñra dike juthá. Tóile etonor maze Najranor dike wofodor dike sordar de ar baade dike amir ítara dunúzone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre ki gorá cúru goijjé, mujadala dike cúru goijjé. Ítara mujadala goríyore Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ahibbati fillah, قالا: إن لم يكن عيسى ولدا لله فمن يكون أبوه؟ Ítara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre mujadala goríyore hoódde, hoóde Isa zodi Allar zodi nauzubillah fua zodi no óde tákile, tóile dike Isar dike baf honnúa ya Muhammad? وخاصموه جميعا في عيسى. Tará guñça wofot bekkíne Isa alaihissalatu wassalamor dike cánor maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre dike muhasama dike cúru goijjé, baade dike mujadala dike cúru goijjé. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ítarare dike hujjot goríyore ahibbati fillah hoódde, ألستم تعلمون أنه لا يكون ولد إلا وهو يشبه أباه؟ Rasulullah sallallahu alaihi wasallame yó mujadala goríyore Najranor wofot ítarare dike hoódde, ó wofde Najran, ألستم تعلمون, tuáñra e hotá no zano né, أنه لا يكون ولد إلا وهو يشبه أباه؟ Zodi Isa alaihissalatu wassalam zodi nauzubillah Allar zodi fua zodi ódde tákile, tóile fua hoóde bóle dike bafor ekka ekka bóle dike mucaba ódde no né, mane bafor bóle dike ekka mucaba ódde no, dhoilla ódde no né? Etonor maze wofot ítara dike hoódde hondilla, قالوا: بلى يا محمد يا رسول الله، نعم. Fua hoóde bóle dike bafor kiyó mucaba ó. Te to Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ítarare dike juab dede, hujjot goríyore hoódde hondilla, ألستم تعلمون أن ربنا قيم على كل شيء يحفظه ويرزقه؟ Hoóde tuáñra e hotá biccác goró né? Mane, أن ربنا, becók óile dike añárar zibá óile dike Rob óile dike asé, Allah subhanahu wa taala zibá óile dike asé, íba óile dike قيم على كل شيء, hár jinisor óile dike kiwam, hár jinisor óile dike, mane, íba óile dike banoiya, mane, Khalik, يحفظه ويرزقه, hár jinisore hefazot goróiya, hár, mane, jandaror óile dike rizik doiya, íba Allah subhanahu wa taala no né? قالوا: بلى. Ítara etonor maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore juab dede hondilla, hoóde, يا محمد، نعم. Mane, becók Allah subhanahu wa taala íba óile dike Khalik adde Qayyim, mane, íba Khalik adde óile dike Malik, hár jinisor óile dike muhafiz óile dike íba, hár óile dike jinisore rizik doiya óile dike íba. Tóile Rasulullah sallallahu alaihi wasallame etonor maze wofde Najran ítarare hujjot goríyore dike hoódde, ahibbati fillah, Hoóde, فهل يملك عيسى من ذلك شيئا؟ Hoóde Isa, one íbaye endilla honó jinísor óilde ki, one kudrot de takot óilde ki raké né? Rizik dibar, honíkkar óilde ki foida goríbar, one baade óilde ki honíkkar óilde ki hefazot goríbar, endilla óilde ki kudrot óilde ki Isattú óilde ki asé né? Étonor maze óilde ki wafde Najran, one itará óilde ki hoódde hondilla, لا, hoóde na, Isattú óilde ki endilla óilde ki kuwot óilde ki takot óilde ki nái. Yar baade Rasulullah sallallahu alaihi wasallame, أحبتي في الله, aró óilde ki hujjot goríyore hoódde, ألستم تعلمون أن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Hoóde tuáñra yián biccác goródde né, becók Allah subhanahu wa taala íbar uore asmanot de zominor maze honókkan jinis óilde ki íbattú óilde ki mukfi óilde ki nái, luwai óilde ki nái. Hoóde قالوا, ítara hoódde, one نعم, one يا محمد, becók, hoóde Allah subhanahu wa taalattú honó jinis asmanot de zominor maze óilde ki mukfi nái, luwai óilde ki nái. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam étonor maze yó, أحبتي في الله, wafde Najran uore óilde ki hujjot gorí hoódde, فهل يعلم عيسى عن ذلك شيئا إلا ما علم. Hoóde Isattú takot íba óilde ki asé né? Asmanot de zominor maze zedún óilde ki jinis asé, tamam jinis one Isattú óilde ki zana asé né? Náki Allah subhanahu wa taala íbare zeddúr óilde ki zana diyé, eddúr óilde ki zane dé? Étonor maze ítara hoódde hondilla, hoóde يا محمد, becók Isaye óilde ki oddúr óilde ki zane dé, zeddúr Allah subhanahu wa taala íbare óilde ki zana diyé. Asmanot de zominor hár jinisor óilde ki íbaye óilde ki no zane. Asmanot de zominor hár jinis óilde ki, one íbattú óilde ki elóm óilde ki nái. Yar baade, أحبتي في الله, janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallame wafde Najran ítarar loi aró mujadala goríyore hoódde hondilla, فإن ربنا صور عيسى في الرحم كيف شاء. Hoóde Allah subhanahu wa taala Isare maar rehemor maze diyore ki goijjé dé, foida goijjé? Naam, baf sára foida goijjé dé ni. Walakin baf sára har rehemor maze diyé, one Mariyam, one Mariyamor óilde ki maa, one Mariyam zibá óilde ki íbar óilde ki maa asé, íbar óilde ki rehemor maze óilde ki diyore Allah subhanahu wa taala zendilla goríyore Isa alaihis salatu wassalamor óilde ki cókor de surotor óilde ki banaito mone hoó, endilla goríyore ki goijjé, maar rehemor maze foida goijjé, one maar rehemor maze diyé, maar rehemor maze di baade óilde ki maar óilde ki Allah subhanahu wa taala nizor kudrot loiyore óilde ki hamela banaiyé. Hamela bananor baade endilla óilde ki oinno oinno maiyafuain ókkole zendilla óilde ki baccar óilde ki biya, endilla gorí óilde ki Mariyame baade Isa alaihis salatu wassalamore ki goijjé óilde ki, one ki goijjé, biyaiyé. Tóile Allah subhanahu wa taala zibá asé íba kiyá, وربنا ليس بذي صورة وليس له مثل. Allah subhanahu wa taala hoóde íba surot wala no. Allah subhanahu wa taalar óilde ki honó óilde ki misil no. Allah subhanahu wa taalar surot de cokolore, one honíkkar óilde ki, nauzubillah, honíkkar óilde ki rehemor maze diyore óilde ki endilla banaiyé dé endilla né. Zettót Rasulullah sallallahu alaihi wasallame e hotá wafde Najranor óilde ki fusár goijjé, ítara ki óigiyoi goi, mabhut óilde ki óigiyoi goi, taajjub óigiyoi goi, ítara juab di no farer. Baade Rasulullah sallallahu alaihi wasallame aró óilde ki wafde Najranor óilde ki mujadala gorí óilde hoódde, hujjot gorí óilde ki hoódde hondilla, وربنا لا يأكل ولا يشرب. قالوا بلى. قال ألستم تعلمون أن عيسى حملته أمه؟ Hoóde añár Rob zibá asé íbaye há fiya no goré, kintu Isa kiyólla, Isa maar feçottú óilde ki ónor baade, one maar ki háiye, dud háiye, baade arekká dhoónor baade óilde ki hána fina, baade óilde ki one zeto kisímor óilde ki Allar neyamot ókkol óilde ki asé há fiyar maze, e neyamot ín bekkúnore Isaye ki goijjé, estemal óilde ki goijjé, há fiya goijjé. Walakin Allah subhanahu wa taala kiyólla, Allah subhanahu wa taala, one, ربنا لا يأكل ولا يشرب, Allah hoóde íbaye há fiya óilde ki no goré. Endilla Allah subhanahu wa taala Isa alaihis salatu wassalamore óilde ki maar feçor maze óilde ki diyé, maa zibá asé íba hamel óiye. Tóile ahibbati fillah, endilla gorí zettót maze óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallame wafde Najran uore zettót maze óilde ki mujadala goijjé, zettót maze óilde ki one hujjot zettót maze óilde ki goijjé, tóile ítara Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki one dalail ókkol óilde ki fúnonor baade yó, zanonor baade yó, tará óilde ki Mane Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki sowalor juab di no faronor baade yó ítara hóddormi goríyore, baade óilde ki mujadala goríyore, tará no maniyore engori óilde ki táikke. Zettót maze óilde ki, mane ítara no maniyore mujadala goríyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loiyore bar bar zettót maze óilde ki Isa alaihissalatu wassalamor cánor maze óilde ki tará óilde ki mujadala óilde ki gorér. Tóile Allah subhanahu wa taala e suraye Ale Imranor cúrur kessú ayat Allah subhanahu wa taala janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé wahi hísabe óilde ki di feçáiye. Ze ayat ínor maze zaiyore Allah subhanahu wa taala janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore e hotá hoiyé de hondilla, ya Rosulullah, e wofde Najran ítara zodi tuáñr hotá zodi no manedde óite gile, tuáñr loiyore zodi bar bar zodi mujadala zodi goredde óite gile, e tuáñr maze óilde ki tuñí ítarare mubahalar ki do, dawot óilde ki do. Mubahalar motolob óilde, yáni zibá misá, zibá óilde ki misá íbar uore óilde ki Allar laánot ók, zibá misá íbar uore óilde ki Allar óilde ki laánot ók. Mane yíanor motolob óilde ki mubahala. Mubahalar óilde ki aró tafsil óilde ki asé. Zin ahibbati fillah, muúmikká zaiyore óilde ki zettót maze mubahalar ayat aibó, e ayat íbar maze incállah bi idnillah aró tafsilor sáte óilde ki mubahalar óilde ki, mane motolob óilde ki boyan gorá zaibó. Tóile hulasa hotá óilde ahibbati fillah, Allah subhanahu wa taala e suraye Ale Imranor óilde ki ayat, mane cúruttu lóti, mane kessú ayat foijjonto zaiyore, baade óilde ki, hás gorí óilde ki, e wofde Najranor óilde ki cánor maze Allah subhanahu wa taala janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore ki goijjé, nazil óilde ki goijjé. Ze ayat óilde ki nazil goríyore Allah Rabbul Alamin cúruttu óilde ki boyan formadde hondilla, Alif Lam Mim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. Ahibbati fillah, muhtasar hotá óilde, zettót maze óilde ki wofde Najran, ítara Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loiyore mujadala zettót maze óilde ki gorá cúru goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dalail qati'iyya pec gorónor baade yó mozbut óilde ki dolil ókkol óilde ki Isa alaihissalatu wassalamor cánor maze pec gorónor baade yó zettót maze óilde ki tará bar bar óilde ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loiyore óilde ki mujadala óilde ki gorér, Allah subhanahu wa taala suraye Ale Imranor cúrur hodún óilde ki ayat nazil goijjé, zeçé foila nombor óilde ki ayator maze Allah subhanahu wa taala Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor nobuwotor óilde ki dalail hísabe óilde ki foila cúrur maze óilde ki pec gorí hoódde, Alif Lam Mim. Allah Rabbul Alamin, ahibbati fillah, e sura ibare hurufe tahajjir, baadal huruf loiyore, hurufe muqattaat loiyore, Allah subhanahu wa taala sura ibare ki goijjé, cúru óilde ki goijjé. Alif Lam Mim, iba óilde ki min hurufil muqattaat. Ulamaye kiram ókkole boyan formadde hondilla, يبلغ عدد السور القرآنية التي افتتحت بالحروف المقطعة 29 سورة. Hode Qur'ane Karimor óilde ki ó sura ókkol, ze sura ókkolor óilde ki hurufe muqattaat loiyore óilde ki cúru gorá giyé, hurufe muqattaat loiyore, hurufe tahajjir baaz huruf loiyore óilde ki cúru gorá giyé de, endilla óilde ki sura Qur'ane Karimor maze hode howa sura óilde ki faiba, 29 sura. 29 óilde ki sura óilde ki faiba, 29 surare Allah subhanahu wa taala hurufe muqatta'a loiyore, hurufe tahajjir óilde ki baaz huruf loiyore ki goijjé óilde ki cúru goijjé. Tóile, وقد وقع خلاف بين العلماء في المعنى المقصود من حروف التهجي التي افتتحت بها بعض السور القرآنية. ويمكن إجمال اختلافهم في رأيين الرئيسيين. الرأي الأول يرى أصحابه أن المعنى المقصود منها غير معروف، فهي من المتشابه الذي استثاره الله بعلمه. Tóile e hurufe mukatta'a, e hurufe tahajji, ze huruf loiyóre Allah subhanahu wa taala Qur'ane Karimor óilde ki sura ókkolor maze óilde ki takriban óilde ki 29 óilde ki surar óilde ki Allah subhanahu wa taala óilde ki cúru goijjé. Iínor óilde ki maniyat óilde ki mofhum, moksud óilde ki ki de? Yíanor mutaallik óilde ki ulama ókkolor óilde ki asasi óilde ki duwá óilde ki rai asé. Uggwá rai óilde, hodún ulama ókkole hoóde hondilla, ba'dul ashab ókkole hoóde óilde ki hondilla, hoóde e hurufe mukatta'a, ziín loiyóre Allah subhanahu wa taala Qur'ane Karimor óilde ki surar óilde ki cúru goijjé, iínor أن المعنى المقصود منها غير معروف, iínor óilde ki moksud, manal moksud óilde ki maruf no. Tóile, فهي من المتشابه الذي استثاره الله بعلمه. Hoóde e hurufe mukatta'a, endilla hurufe tahajji, ziín loiyóre Allah subhanahu wa taala Qur'ane Karimor óilde ki sura iínor óilde ki cúru goijjé. Tóile iín e hurufe mukatta'a iín, o mutashabi óilde ki ayator dóilla, ziínor elóm Allah subhanahu wa taala, mane nizor hañsé Allah subhanahu wa taala cupaiyóre óilde ki raikké, bonda ókkolor óilde ki iínor, mane maniyat de moksudore ki no goré óilde ki zahér óilde ki no goré. Tóile, وإلى هذا الرأي ذهب ابن عباس رضي الله عنه. Hurufe mukatta'a hoóde iín óilde ki o mutashabi óilde ki jinis ókkolor bútore ziínor elóm Allah subhanahu wa taala nizor lábori óilde ki, mane cuniyóre raikké, nizor lábori hás gorí óilde ki raikké, iínor elóm óilde ki onno honó bondare óilde ki no goré, mane zanai óilde ki no de, ére bútore e hurufe mukatta'a ibá. Tóile ibá Ibne Abbas rodiyallahu anhur óilde ki, mane uggwá óilde ki rewayot. Endilla Sufyane Suri rahimahullah, mane ibár óilde ki rai óilde ki endilla. Tóile zettór maze óilde ki Imame Sha'bi rahimahullah, tañítte zettór maze óilde ki e hurufe mukatta'a iínor mutaallik óilde ki sual gorá giyé, tañí juab diyé de hondilla, فقال: إن لكل كتاب سرا، وإن سر هذا القرآن فواتح السور. Tañí óilde ki boyan formadde, hoóde hár kitabor, hár ciçir, hár kitabor óilde ki ekkán ki asé, sir asé, ekkán óilde ki bed asé, luwai óilde ki jinis óilde ki asé. Hoóde e Qur'ane Karimor óilde ki sir óilde فواتح السور. Sura ókkolor cúrur maze, ze sura ókkolor óilde ki cúrur maze Allah subhanahu wa taala hurufe mukatta'a, hurufe tahajji óilde ki zikir óilde ki goijjé. Tóile e yián óilde ki Qur'ane Karimor óilde ki siror bútore. Ibne Abbas rodiyallahu anhuma ar uggwá rewayetor maze tañí óilde ki boyan formadde, أنه قال: عجزت العلماء عن إدراكها. Hoóde ulama ókkol e hurufe mukatta'ar óilde ki idrak ottí, iínor óilde ki mane mofhum, maani, moksud óilde ki buzón ottí, ítara hoóde ulama ókkol ki ajiz. Yani Allah subhanahu wa taala mane iínor maniyat de mofhum, mane bonda ókkolor óilde ki mane zanai no de ek rewayet mozin, bolke e hurufe mukatta'a iín o mutashabi óilde ki kalimator dóilla, ayator dóilla, mane ziínor elóm Allah subhanahu wa taala nizor lábori ki gorí raikké, hás gorí óilde ki raikké, onno honó bondare ki gorí no de, zanai óilde ki no de. Tóile ahibbati fillah, ar uggwá óilde ki hurufe mukatta'ar babote, ar uggwá óilde ki rai óilde ki asé de, zibár maze óilde ki ba'dul ulama ókkole hoódde hondilla, أن المعنى المقصود منها معلوم، وأنها ليست من المتشابه الذي استثاره الله بعلمه. Hoóde e hurufe mukatta'a iínor mani moksud ki asé, malum óilde ki asé. E hurufe mukatta'a iín o mutashabir bútottu óilde ki no, ziínor elóm Allah subhanahu wa taalar hañsé ki goijjé asé, mane lukaiyé óilde ki asé, Allah subhanahu wa taala mane ki nizor zator lábori hás gorí óilde ki raikké. Endillar bútore óilde ki no. Tóile ítara ahibbati fillah, ítara e hurufe mukatta ínor mani moksudore tayin gorónor maze ammatta ki óiye, ektilaf óilde ki óiye. Badul ulama ókkole hoódde hondilla, أن هذه الحروف أسماء للسور. Hoóde ze surar cúrur maze e hurufe mukatta aiccé, e hurufe mukatta ín, e sura íbar óilde ki asma, mane min asmaiha, mane namor bútottún. Tóile zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame baze surar mutaallik óilde ki endilla hoiyé, من قرأ حم السجدة, en hoiyé de asé. Tóile endilla óilde ki Suratu Sad, Suratu Yasin, endilla óilde ki Yasin, e kalima hurufe mukatta íbar nam dóriyóre Suratu Yasin íbar óilde ki, mane Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óilde ki, mane hotá hoiyé de asé. Endilla sura, mane Hamim Sajdar mutaallik óilde ki hoiyé de asé. Ei hísab goríyore badul ulama ókkole hoódde hondilla, hoóde ze surar óilde ki cúruttí e hurufe mukatta óilde ki aiccé, e hurufe mukatta íba e sura íbar óilde ki min asmaiha, namor bútottún. Walakin, mane, ammatta yíanor maze ulama ókkole tahlil gorédde, hoóde koul yían óilde ki zaifor bútottún. Baharhal ahibbati fillah, lamba ruzu no zair. وقيل إن هذه الحروف قد جاءت هكذا فاصلة للدلالة على انقضاء سورة وابتداء أخرى. Ar óilde ki badul ulama ókkole hoódde hondilla, hoóde e hurufe mukatta ín surar cúrur maze óilde ki aiyé de, uggúa sura edde ar uggúa surar dormiyanor maze ki goríballa bóliyore, forok goríballa bóliyore, fasala goríballa bóliyore. Ar badul ulama ókkole hoódde, hoóde إنها حروف مقطعة بعضها من أسماء الله تبارك وتعالى وبعضها من صفاته. Badul ulama ókkole hoódde, hoóde hurufe mukatta ín, hoóde hurufe mukattar bútore dui dilla asé. Hodún óilde ki hurufe mukatta asé de, ziín óilde ki بعضها من أسماء الله سبحانه وتعالى, Allah subhanahu wa taalar asma bútottún, Allah subhanahu wa taalar namor bútottún. وبعضها من صفاتها, ar hodún óilde ki hurufe mukatta óilde ki asé de, iín óilde ki من صفات الله تبارك وتعالى, Allah subhanahu wa taalar kiyór bútottún, mane sifator bútottún. Endilla ahibbati fillah, aró badul ulama ókkole hoódde, وقيل إنها اسم الله الأعظم. Badul ulama ókkole hoódde, hoóde Qurane Karimor ze sura ókkolor cúrur maze hurufe mukatta óilde ki asé, e hurufe mukatta ín Allah subhanahu wa taalar ismullahil a'zam. Allah subhanahu wa taalar ki isme a'zamor bútore, Allah subhanahu wa taalar ismullahil a'zam hoóde Allar óilde ki boro nam ókkolor bútore, badul ulama ókkole endilla óilde ki hoiyé. Tóile muktasar óilde ki hotá ahibbati fillah, Allah subhanahu wa taala Suraye Ale Imranor foila ayat íbare hurufe mukatta loiyóre ki goijjé óilde ki cúru goijjé. Tóile ek tafsir mutabek, mane, لا يعلم معناها إلا الله سبحانه وتعالى. Allah subhanahu wa taala baade óilde ki ar honikka óilde ki íbar mani edde mofhumor óilde ki no zane. وهي من المتشابه. Mane, mutashabih óilde ki ayator bútottún, ziínor elóm Allah subhanahu wa taalar zatolla buli Allah subhanahu wa taala hás gorí raikké. Tóile ahibbati fillah, yar baade zaiyóre Allah subhanahu wa taala Suraye Ale Imranor óilde ki dusra nombor ayator maze óilde ki boyan formadde, nizor wahdaniyotore, nizor touhidore óilde ki boyan goríyore, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allah subhanahu wa taala nizor wahdaniyot, nizor óilde ki touhid, nizor óilde ki uluhiyotore boyan gorí, wafde Najranor óilde ki hotare, mujadalare óilde ki Allah subhanahu wa taala óilde ki rod goríyore boyan formadde hondilla, ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Añí Allah subhanahu wa taala ó zat, لا إله إلا هو. لا إله أي لا معبود بحق إلا هو. لا معبود بحق إلا هو. Añí Allah subhanahu wa taala ó zat, Zibá baade óilde ki ebadotor laikká, ebadotor óilde ki hókdar ar honíkka óilde ki nái. Tóile yar baade Allah subhanahu wa taala nizor óilde ki sifat ki aner? Al-Hayyu Al-Qayyum. Añí Allah subhanahu wa taala ó zat, zibár fúañre ebadotor maze óilde ki honíkka óilde ki córik óilde ki ói no fare, ar zibá óilde ki hámickom óilde ki ziyata. Zibá hái, zibá óilde ki hámickom óilde ki ziyata. Ó nobi, tuñí e wofde Najranore, Najranor wofod ókkolore hotá zanai do de hondilla, añí Robbul Alamin óilde ki ó zat, zibár óilde ki ebadotor óilde ki fúañre honíkka córikdar óilde ki ói no fare, zibá óilde ki hámickom óilde ki ziyata, ar ehóno ziyata, ar óilde ki sámmi óilde ki ziyata óilde ki táibo de zat íba óilde ki Al-Hái. Tóile añár nobi óilde ki Isa, zibár óilde ki cánor maze óilde ki tuáñr loiyóre ítara óilde ki mujadala óilde ki gorér. Nauzubillah, ítara óilde ki añár nobi óilde ki Isar óilde ki añár fua buliyóre óilde ki añár uzu ki gorér, nisbot óilde ki gorér. Íbar uluhiyotor edde kúdaiyotor tará ki gorér, dawa óilde ki gorér. Tuñí ítarare e hotá hoói do de, ó nobi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Añí ó zat, ze zator fúañre ebadotor laikká, círik goríbar óilde ki laikká, círik goríbar óilde ki laikká, ar honíkka óilde ki nái. Zibá hámickom óilde ki ziyata. Tóile añár nobi Isare añí Mariyamor óilde ki rehemor maze óilde ki diyóre, baf sára óilde ki añí age no accíl de éntu, añí íbar óilde ki, íbare wujutor maze ziyata goríyore óilde ki añí wujutor maze aníyore óilde ki daháiyi de, e zat íba óilde ki añí no né. Zodi nobi Isa zodi, nauzubillah, añár zodi fua zodi óito, tóile tor maze fua óilde ki baf loiyóre óilde ki mucaba óito. Fua baf loiyóre óilde ki mucaba óde hísafe, añí zendilla óilde ki hái, endilla óilde ki añár Isa óilde ki hái ówa foitto. Hálake añár Isa de óilde ki hái no, íbare ítarar monti, ítarar koumor óilde ki monti, baade óilde ki añí Nasara ókkolor óilde ki monti, añár nobi óilde ki Isare maar óilde ki rehmotte óilde ki one foida goríyore óilde ki añí óilde ki daháiyi de no né. Íba age no accíl de no né, íba hái no de no né. Hámickom óilde ki, hámickom olla buliyóre óilde ki íba zinda óilde ki no accíl de no né. Tóile íba keéngorí óilde ki, nauzubillah óilde ki Allah, añí Allah subhanahu wa taalar óilde ki wolod óilde ki óibo. Ítara ze jinis loiyóre tuáñr loiyóre óilde ki mujadala óilde ki gorér, yíanor maze óilde ki tará óilde ki batel. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Añí ó zat zibá óilde ki hámickom óilde ki ziyata. Ar óilde ki añí Qayyum, kiyam goríya, hár jinisor óilde ki kiyam goríya, hár jinisore foida goríya, hár jinisor óilde ki one hefazot goríya, hár jinisor óilde ki maroiya, hár jinisor óilde ki ziyata goríya, baade óilde ki one hár jinisor óilde ki rizik doiya. Ze zate hár jinisor óilde ki kiyam óilde ki goijjé, tóile e zat íbar loiyóre one honíkka ki ói no fare, córik óilde ki ói no fare. Íbar óilde ki honóggua óilde ki fua adde, one endilla óilde ki bibi, endilla óilde ki oinno honó kessú jinis óilde ki íbar fúañr óilde ki boni no fare. Íbar ebadotor fúañr óilde ki one honíkka óilde ki córik nái. Íbar ebadotor maze óilde ki honó mokluk óilde ki córik nái. Zendilla íballa buli óilde ki córikdar óilde ki ói no fare, endilla íballa buli óilde ki fua yó óilde ki ói no fare. Kiyólla fua hoóde íba har mucabe ówa fore, bafor óilde ki mucabe óilde ki ówa fore. Isa de óilde ki añár mucabe óilde ki no, íba hayat de Qayyum de óilde ki no. Tóile ahibbati fillah, Allah subhanahu wa taala goya e ayat ibár maze wafde Najranore ki goijjé, rod goijjé. Mane ze wafde Najrane Isa aláihis salatu wassalam Allar fua buli hoiyóre Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre ki gorér, mujadala óilde ki gorér. Yíanor maze Allah subhanahu wa taala janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore taid goríyore Ar bade óilde ki wafde Najranor óilde ki mujadala ibá batil né, e hotá yián óilde ki ayat ibár maze Allah subhanahu wa taala ki goijjé, sabit óilde ki goijjé. Tóile ahibbati fillah, yar bade zaiyóre tesara nombor ayator maze Allah taala formadde, نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. نزل عليك الكتاب بالحق. Ó nobi, añí tuáñr uore e kitab ibáre óilde ki hókkor sáte ki goijjí, nazil óilde ki goijjí. E kitab ibár maze honó kisimor óilde ki misá batil nái. E kitab ibá, Kurane Karim ibá, Kurane Majid ibá, hók edde hók ibá. Mane ibár bútore óilde ki honó kisimor óilde ki batil óilde ki jinis óilde ki nái. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. Ze kitabe, ze Kurane Karime tasdik óilde ki gore, لما بين يديه, yar agottú óilde ki ze kitab ókkol, asmani kitab ókkol óilde ki asé. Amma taiye ibáre Allah taala óilde ki aró corha gorí hoódde, وأنزل التوراة والإنجيل. Ó nobi, añí Taurat edde Injiloré yó añí óilde ki añár nobi ókkolor uore ki goijjí, nazil óilde ki goijjí. Tauratoré óilde ki añár nobi Musar uore ki goijjí, nazil óilde ki goijjí. Ar Injiloré óilde ki añár nobi óilde ki Isar uore ki goijjí, óilde ki añí óilde ki nazil óilde ki goijjí. Tóile ahibbati fillah, Allah subhanahu wa taala e ayat inor maze wafde Najranore ki goijjé, rod diyé. Are janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore mane taiyid óilde ki goijjé. Allah subhanahu wa taala mane janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore e sura iyar maze zaiyóre wafde Najran loiyóre óilde ki mubahala óilde ki goríballa bóliyóre Allar nobire ki gorí óilde ki cíkai óilde ki diyé. Zinor óilde ki tafsil inshallah biiznillah kariban óilde ki onorar samne óilde ki aibó ainda dorosor maze. To ahibbati fillah, aijja doros óilde ki beci lamba hísafe añí óilde ki eddur muktasar óilde ki mane tarjama de tafsiror maze óilde ki ikhtisar óilde ki gorir, iktifa óilde ki gorir. Allah subhanahu wa taala zodi toufik zodi dedde óite gele ainde dorosor maze, hás gorí óilde ki نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. E ayator óilde ki aró kessú óilde ki corh, aró kessú óilde ki tafsir óilde ki onorar samne óilde ki pec goríyum bóli aró acá gorir. Allah Rabbul Alamin zodi ain hayate zodi baki raké, ainde doros diballa zodi Allah taala zodi toufik zodi de. To eddurar maze óilde ki añí ikhtisar óilde ki gorir. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.